Tokong'a rende Bono onye gokwana kera rituko kera rituko ah bono aye aye tiga okora Ah, nagotaka ngokwane. Buna rero iga bono tokong'a rende ero inche nkonya ng'aki ere. Bono namua gokwana obwate naende enyomba toragende. Aye lasima okwane bache batebe lasima lasima ba birierwe nyomba kwani endagera yonsi amatoke tari koigusana. Kwani okomboikania amatoke. Aye bono ah kitambo toike nyomba okonyora intwe tonyore gose na abanto bono. Bono igo inki ogotema goteba? Tokong'a neba totirimboke neba gochia maate neba gochia maate gose aye nsa kwanza bono onde ataiyo nsa eh. Bono gochia maate nana ki nsa iga nsa iga nana ki bono ah. Igo nsa iga togokora edageka iga, abanto batarachaka gotirimboka gochia roche maate gotirimbokia chiombe. Okong'u gose gosoka omonto aratore onde taiyo orinete mote igoro bono abatacha goteba. Nyomba bono ngokoira esegani nonye mama ochire korusia na ogoterwa atonyore. Bono sabita akobe igo takombera omonto. Omonto tomwancheti aye bono ekero rituko okonya Tiga aye. okonya kompromise okonya kompromise otari kong'a. Tiga inche nkwamanye. Aha ya inche ndero ntaete inche ndero ntaete bono iga ntaete. Ngokuna etaika iga, tokore abanto abwo. Gose naki oroche. Bono nari otagete kompo kompromise mambia, nari roche nari gwantebetie. Sawa igo. Eh bono, kwanza tiga tiga nasiomire kwanza gose omonto nkoeta are kwanza, nabo abonde taiyo onde taiyo toroche nonye na oyomo aye. Osoro, osoro, sabiri kora iga, minyoka minyoka range mokaye minyoka minyoka range mokaye ore gose omonto aria arenge. Inche nchi komorangera onye tokwenda Minyoka omorangeri. omorangeri bono iga. Bono nchi komotebia naki naki twamonyora aa. Osoro iga rango kaba iga abwo. Karuga ngwane gose ng'o naki otagete, eh? Minyoka morangeri iga bwango bwango ngaki Bono kwataka ng'ende koroswa. buna ki ngomotebia naki twamonyora emete eminge Gose tore ngwang'enda gokora are ororo. minyoka gari mote Ah, gaki bono gokatanga. otete ng'ende mbatebie anche ngonchande ore. Ngorore iga Sabini, eh? Minyoka gari motebi bwango bono nchikomanya gose ngotige rosoro. Eh? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. Bono naki naki osoro onde kwarenge bakagoikerania igaa. Eh, bono ng'aki kwarengereria boka bokogocha gotirimboka koroche emagokoro eye? Because aye na omonto omonene tosigete omonto tomaete na too omosacha oyo torenge goikaransa tokwane. Tiga tiga igo tiga tiga igo. Inki giakogechi? Ng'o okorora noro? Toko understand aye tiga. No ntebie, it's better ontebie toso tosolve amang'ana aya. Because bono inche okonyora ose oroche ogwesungia igaa eh. Yara yara ng'a mwankonya ng'a tinkweti inche na omonto nkwete aa. Ni ninki ninki okoria togo togokwana speak it out. Mochando ki kwanyorete? Ekiagera gose orare na omonto okonya koo tokogamba oyo toigwana rero to to twasolve amang'ana chiissue chinge chinge naki bono naki ekeranete iga. Kebwese, kebwese, Ntebi ng'o? kebwese. Emechando mbwate iga buna nde iga, ekenyoro gionsi pi kemanyete ng'a ninche omobe, ekenyoro gionsi pi keba kegonseka, yaani timanyeti nki nko timanyeti nki ndadiri na kerokio. Bagoteba timbwati mwana, bagansekera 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 ngati ngatiga omokungu naanchete, ntamire, ntamire kera omonto kera omonto bakomo natigerete gesare, natigerete gesare. Titakorera osoro karatiga. Bono omokungu one nere ogerete amang'ana aya naro akogera amasinyo kwa kwamokoboria ngore. Nagotebia timanyeti nonye mochando ki ndagocho nchorere oyomo ngotebie. No, ntebie aye. Ika bono ngotebie iga, inche buna nde iga, inche tindi moyo, inche nomonto nkwete, inche nomonto nkwete mpaka ndoche buna amatanga ane are. No, no. Inche mpaka buna nde iga buna nkwete iga. Naende ekenyoro kegoseka getebe ng'a omonto oyo akwete omoriri, omonto oyo akwete omochinga, omonto oyo akwete gose ng'aki, omonto oyo akwete ata Kebwese tiga ngotebie aye, kiese tiga gotiga aye ngotebie. Bono arete esemo, esemo naye inche ekong'ira buya. Ee kwanza buna chikoo. Amache ogwesibia, endagera ere namate ritoka riabeire, nabeka chibiribiri nabatebi, iga abeka chinyinge egere tindi, naende amo nomote ambekere ritoke emesa igoro, nere abe ready, egere tobe ready twensi, tari bo? Nyoka, ma, ma, kwarorire obuya bwa okonyuoma omwana ominto? Okonyuoma. Obuya bw'omwana. Bono iga aye ng'o okorangeria ochie koragera gose nembarambamba ogokoreta mochie gotimba ama amaribasi ka. Igo yaani okoba omwana ogachire nsa naki ekogera ogotonywera Naye mbeo nsa naganyirwe naye ntobwati abana naganyirwe tore iga. oyoo Tobwate gose naye abana noyo naende oganyete. batoanchete naende bagocha Naende buna omwana oria togoika iga. abwekaine momura omochumbe Ambwekaine moina. inche buna ngocha iga akoiruruka. Naye tapara narora mochumbe narora na omwana oo egogo. Manya igo tindakwana naende. Egogo neyemo. Tindakwana. Eh. Mochumbe tagoika bwone nonya norobago tagotacha. Mokaora aende omochumbe. Ese ese Yaya. ekoi ekoeria. Mochumbe tagocha bwoo pi, lakini mokao nabo akoenda omochumbe. Bono ebinto ebi nabo bikonya goonchokana Tari naende. aye omobe na ekero Bono oriete. ominto ebinto mbio ontigere ontigere antigere onde. Eh, nabo ere lakini rende. Lakini rende, aye narigia omonto akorangeria ogende bwesibie. Ense eye nagotebia onyuome kwangire ma, ma bono ma, ma. Nki nkiagokoretera bobe? Naende nabo ekare iga. Aye, igo naki nki ng'aki agokwana iga? Bono nagenda obere na mokao, bonsi mobwekaine. Nabo oranyare nere okong'akera amaesimi, abakungu nabaya, ah, Genda. oyo nokiambe ngonchanda are. Nkong'oria ribaga ndakwane nere manye gocha kogamba naye iga. Tindi koruma baka aye genda buna oratake. Bono ninche inki nakora? Takoenda aye, atakoirana genda aye tu. Mbuya ande buna ande iga genda aye. Tiga ndakwanane bono nere, ngocha nde otosuka korwa inse abwo. Ah. Na omo omomura oria okwanire enkwano gete yankosire. Aye Sabiri, nkai okorwa? Ekebiu kwabwate nkai gwatiga? Obe ah. Obe ah! Kende nkio oyo oranyare gokwana aye, kende nkio oranyare Bono gokwana. gese nenda nakieba getacho. Gwakieba getacho, ekere kwagenda getacho kwamanya nki ogocha na kerokio. Inche nabisike bare naumera amato atwo ang'e gotira neba. Sabiri, Sabiri omwana ominto, inche na omoiseke omino omonene, inche na omoiseke omino omonene Sabiri. Mara babo kebwese, mara babo poi, mara babo gose ng'a ng'o, e amatoke ime, mara gose nkai, eyange eye baba tobegeti amatuko atato? Ah karakire omonwa oyio. Tobegeti amatuko atato baba? Karakira. Noshwa ase abanto bonsi pi gwatora, kebwesere karamorusia. Kebwese omachani oatora omomura oyio bobe. Omwana Kebwese ase oria abanto bonsi pi morusia ororo, Sabiri kebwese omwana oria na- nkiagokorera. nabo agakoremerereti, nabo agokoremerereti, eyanga omonto abeke amatuko atato, eyanga amatuko atato, nonye ogotioka tokari gotioka. Ah. Nabo agokoremerereti gaki, omwana omonto ochenchie etabi, na no nari nonye abamura ekere bagokorigereria, bateba gaki, kamwana karia nkabwate etabi, tabi tobwati ero mwana ominto tabi ero Aye bono tobwati. eywo obwate nkai yakoirire. Okay Aye nainche etabi yago obwate nkai yakoirire. yane teri ngiya Aye mono bono lakini gaki togotiga na eyane. omong'ina tokombwekani tokombwekani, sabiri ominto chenchia etabi. Ah. Inche na omwana omino omonene, naende nakorigereirie sana, chenchia etabi baba, chenchia etabi. Chenchia etabi. Eyio yagotiga erakoire ase gegokoira ase omanye korora eyane gose Nabo omonto gochenchia ende. agotwara omomura oyomo, lakini tari estyle eywo ore okonya koroma roma kera ase, mara kwararigwa emesii ime, mara ebituma ime, bono ore omonyakieni iga, togwesika oganye omonto ache isiko agokorigie. Karabera nonya enyomba, ganya oyo ore ogocha gokora, tari aye kwarangerigwa kwarangerigwa kwaminyokire, ah twara etabi twara etabi, chakondigereria buna emori aye, twara etabi. Karante inki kwarosirie enchera yandire. Aywo bono, inki narosirie? Nagotoma roche ochie koreta amache, endagera okomboria. Abwo nonya nogwancha kwane nebe ekebuya oroche. Kwebe ekebuya oroche. Ah, inche nenchera yande inche endagera emanye kwendera Ng'aki ore amache. emesi yoka iga ng'a oyo okoraria emesi ime baba, mpaka gwatiga ekebuya oroche. Inde toigo ndari inche Chinchara echi kwanza chinchara echi oche orusie aye, notosinyete estyle yoka ogingerete, chenchia etabi, chenchia etabi. Aye omanye okore inche goicha ng'a egento nkoraria kwanza. Egento okoraria, nabo oranyore aro chinguru chiakoereire, gaki omwana ominto, chenchia etabi, chenchia etabi. Aye yago oyio obwate nakoboria ngai yakoirire, anga twarosire inche kanya gonsomera iga iga. Waa nyasae one, ebigori ebi gaki, obwate amang'ana bori. Aye obwate etabi omosacha oyo ochire gokorigia enyomba iga, tokoranyioma. Inchuo rende nkoroserie nonya na erongori togunsa, inchuo onywe nonya na erongori. Inche ngonchanda orogendo orosie. Ekio nyabende. Ogwatete ebe? Ndogochira chitogotiga. Ntigere ng'o inche omokogoti seito, onchande ore. Tebe giakoreta aa. Agochaka konkwanera buna omo headmaster, bono igo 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 ngote. Aye kabe emonitor, ng'aki otagete? Tigara ngotebi iga, omanyete ense eye nabo omonto ogotwara ebinto emechando yago. Omonto ekero obwate emechando yago naende naye tata toko tore naye rioka rioka. Buna eye obwate, ehe, kwana. Ekero ekerete igo, tiga ngotebi naende tari lasima one kong'iraneria inche, titageti koigwa one kong'iraneria. Gose ore otagontebia buna Tiga otagete. rende ngokwanere, bono okonya gokwana gokwana tiga nkwane onye inche tari yane nogokwana ng'ora. Chief Nyandusi naigure, naki otagete? Omanyete ekero omonto ogosangia abwate omochando oye, abekirete igo, oywo narenge naye nore bono ogochaka kong'omaneria emechando yane, ng'a timbwati aye kwarangerigwe timbwati mwana timbwati mokungu egento ekio by the way, tiga keragere keragere. Osoro siba, tiga kwoga. Osoro siba, tiga kwoga. Osoro siba. Keragere omonto Osoro siba. Siba ngotebie egento gete. Tiga ndaragotebi. Momura bwogwora. Inki okomora ase narusia otabwati mokungu? Nanya kobua ase kwarusire omokungu? Momura bwogwora, oyo okorokwa gose Clive, nere oigure ekerabu keria okorokwa CJ, tari bo? CJ etown? Eh, momura oyo Njuguna, nere oigure ekerabu ekerabu keria ekorokwa Ravera, ase okogenda gwatenga, otabwati mwana. Momura obogonko, akaigora amabuta, pebo. Aye nore egento gioka kwaigoire, na esati y'ebibunguo, tari bo? Nabo ngosieka. Tindati osieke. Tiga ngotebie osoro, abana nabo bakobiokia omochie. Oroche abana aba bonsi pi, nkare nkonya koagacha bare. Abwo na egento giokoagacha, na oboetani ase ekenyoro. Genda bw'onkundi ng'umbu aria, rora omong'ina oria nyagetinge. Gose kegecho ore nobwate abana, nabwate abana six, naende omanyete oranyore mokao tari ere eproblem, problem naye. Kora iga, ntagete otinde, totinde na mokao, oranyore omanyete mokao tabwati problem, egento otagete na abana, mokungu nabo okorigia ande onsi. Genda aye omorigi, inchuo mondetere, motindi ng'ete gesona. Abana nabamoima osoro, tingotebia monto ng'a no ndatagokonya tori koigwa, abana nabamoima. Aya, aya kara gwechwara nsa aa, kanya korina emete igoro. Tiga ngotebi tiga ngotebi iga tiga ngotebi tiga ngotebi naende oigwe buya. Tiga ngotebi iga tiga ngotebi iga, ate tari ya abana, bana tari lasima. Aye. Gose riria nkwacha kwarora omwana nache ong'oyia igoro, Obotinga, nchikoragera, tiga, tiga. aye egento kegogotura na ebibaki na ebinto binde, tari bo? Okay. Aya tata kora iga. Eh. Aya tiga ngoka naende ti ti ti. Ah, tata nyuoma, nyuoma, Nyuoma. Eh, eh. Ah. Naende otanyuometi bono iga, ngoika ore emiaka fifty onyore abana bagokwana ng'a tata yonye yoyi, yoyi yibayi, yibayi. Unishike nishike, unishike baby.